pawb, sgwishis yna. A rydw i anna mynd i'r tŷ yn eitha gyflym cyn i'r pethau dod allan. Oherwydd just cyn i'r fideo yma dechrau, eisiau droi'r fatha'r mod i fyny i anod. So gai weld fwy sgwyd di hwnna. Weld fwy o'r pobl drwg. Mr. Mockinstale? Sut? Na, ci fi! Helpo fi! Mae'n ei helpu fi. So i di golli hwnna. Na chdi. Na, Mr. Mockinstale, please, na. Mr. Mockinstale, dos yn ôl i lle o chdi. Ar unwaith. Ia, ti'n mynd i fanna rwan, yn dod? Tuff, ti'n mynd dod o hwnna rwan. Mae'r rhew yn tyfu nôl. Mae'n gymryd hira achos dwi'n torri hyn i gyd. Mae'r boi ma'n i mi seithi fi. Mae'r boi ma eisiau rhywbeth, met. Come on, met. Come on, ti isio? Dwi'n meddwl, sut met wedi curo hwnna? Nawn ni adrodd hynno. Ti wedi curo fo? Hapus? No. Mae'n dod yn ôl da mwy. Please, na. Dwi heb gwledydd. Dama, dwi'n na. Go on, met. Met. Mae'n ôl i helpu. Met, na. Paid a heitio, met. Na. Come on, di met, na. Ti dewillad, met. Met! Dal rhyw. A pwy diw Mrs. Met? Mrs. Met? Dwi'n mwyn gwybod ys na hi ydio, ella idio. Dwi'n gwybod, dwi'n siarad ffeindio Met. Lle mae o Met? Mrs. Met? Na, chdi di hwnna, met. Mae'n yma. Ti anna no? Wyna fi, met. Am ryw reswm, dwi'n meddwl neith hyn gweithio, ne? Neith? Na, neith. Dwi'n gwybod pam eisiau fel hynna. Wel, Mrs. Met, dwi anna'n stelbod. Neidio. Gyddiad. Beltan iddo fo. Come on. Creeper. Na. Ddyn nhw'n farw. O, na. Na. Eisiau fer lor yma da. Mi'n yn drwg. Aw! Un arall ddim... Waw. O na, mae met bron am marw. Lle mae stwff fi? Hwn dwi'n man o dwi'n meddwl. O, fanna. Creeper. O, ma... Wel, I give up i rwan, dwi heb di curo'r ffeit yna a dwi'n mam cychwyn yn arall. O, ddwls dwi heb di wneud yna. Mae'r met bron am marw. Edrych gael met yna fydd. Os i ddim deud yna. Cig. Sorry, Mr. Mockinstale, ond dyn ni'n gallu cadw fod am yr episod dwytaf. Dwi angen dy gig.
Ti'n rhaid neis i ddim gael ei bita. O dim fi sy'n bita chdi. Met sydd am. Ti'n gwybod y person na ti'n gysau? Ia, body met. Di bet o'n i fel. O na. Di heb di weld fi. Mae fe... O, beth ti'n gwybod fanna? Nes i gael rhyw fath o jump. Dwi heb clefydd, peltan iddo fo. Mae met di marw. Dwi'n delio yn y fyny rwan. Mae met di marw. Tata, amser gwely. O, mae'n just sefyll yn y drws. Mae'n mynd basio. Lle mae o? Dwi'n meddwl bod o'n llosgi rwan. Gynna fi gi... O, dyna fi gymryd cigo. Come on. Yay. Reit, lle mae met? Dwi'n meddwl... Dwi anno. Diolch, dwi'n dyfaru reit hynna rwan. Bos yn neis, do. Dwi'n meddwl mae ffendiwr. O na. Na. Please na. Na. O'n i heb cledydd, ond diolch. O na. Beth dwi'n gwneud? Cledydd. Beth dwi'n gwneud? Dwi'n gallu gwneud un carreg. Un dyna. Pam nes i wastio fo'r haw? Punch. Pam nes i dda? Dwi'n dyfaru neud o anyway. Pam nes i fynd efo'r haw? So bwyd yma. Bwyd. Dwi heb met ddim mwy, so mae'n iawn iddo fi gael hwn. Look at this, you're meddwl. Punch i'r difad yma. Difad yma. Peltan iddyn nhw. Helo. Fel sy'n eisiau feindio chdi? La, met yma, nefas. Ti'n gallu deud, ti'n gallu dyn y met, diolch colar coch, met, dyn nhw'n gynt efo coch, ti'n gwybod sy'n neb arall, so met, met 2.0. Na, nes gael o'n met. Nes gael o'n Miss Met. Hi di Miss Met. Reit, digon o hynna, lle mae'r carped. Carped melyn. Lle fedrwn ni'r carped? Y carped rownd fy wely. Carped iddo fi. Ok, Mrs Met gyda aros yma na. Dwi ar arn y clefydd. Dim ashram rwan. Dwi'n mynd i ffindio mochyn. Mochyn, dwi am dy laf di. Reit, mochyn. Au. Mae'n mor ddrwg a disgyn lawr eisiau.
Oes am mochyn yn fama? Helo. Os dwi'n besur wneud, yes. Teulu, Mr. Dwi'n really, Mr. Mochyn still di mynd rhan. Sorry, fi'n aslada. O, fel os ti'n deud o'r plant, dwi'n ei lladd dat chi. O, na, peidiwch yn neud yna. Reit, lle mae o? Mochyn arall dwi'n yna, just un mochyn arall. Come on, Mr. Mochyn, Mrs. Mr. Mochyn. Chdi. Yay, dau. La. Dwi'n trwy gael... O, un gyna fi, dwi'n meddwl hyn yn digon. Ti'n cael bwyd yn ceffil? Dwi'n rili gwybod. O, wel. Dwi'n hoffi ceffil a so... Dwi'n meddwl fideo sadw yna. I have found a horse. Ach, ti'n gweld o'r sgrichian? O na, pam dwi'n gorau mynd trwy'r tutorial? Dwi'n cael... Cyfab ar y gwerthag a stwff o... Mae'n neis. Dwi'n mynd o'n ma'n rhan. Gwerthag o fa. Bwyd, cinio fi. Nom. O, dwi'n gallu rhedeg na. Un arall sy'n y teulu. Come on, dwi'n llwgu. Adra. O, ti'n meddwl fod dwi'n mynd i adra, dwi'n meddwl. Mae'n y mochyn efo'n co. Digon o bwyd, just digon o bwyd. Come on. Rhaid dwi'n mynd i yna. O, 3 darn. Yes, coginio fo, dwi anna'n neud, o na, 1, pan mae'n dod i hanner, o na, rhaid, mae'n rhaid i fi, come on, bron iawn yna, na, dwi'n bron am arw. Trwy allag mae'r bwyd di bod y fafa. Bwyd. Wys gwybod, beth sy'n ei gwrs dwi'n gadael yn fynd lawr? Dwi'n gwybod ni wedi dechrau farw, ond... Rhan ba. O, beth e? O, mae'n teimlo'n lot neisiach. Na. Oedd hynna'n effernol agos, rhy agos. Reit. Amser i ddewyd i'r chydig bach o stwff yn o... Gair rhedag rwan. O, aw! Oes am torches yn fama na. Dwi'n am wyaf o gola dwi'n gallu. Oce. Felly na fynd i fyny rwan a mynd am y main gyntaf iawn. Dwi anna fatha gola yna. Dwi wedi bod lawr yna, ond dwi anna'n gola. Ted allan o'r ffenas yn y lempo. Clefydd. Dwi'n meddwl yn y clefydd. Jyst rwy'n cofyn fy'n ei hiar yn lawr. Gan isio, o ia, torches. Fanna ma nhw. Stick
bygiau. Pedwar deg ohonyn nhw, mae'n ddigon da. Digon da, dwi'n meddwl swn i'ch siarad. Nawr, rwan dwi'n meddwl. Well bod yna rhywbeth. Glo, oce, dwi'n gallu dweud dim byd am hynna, ond ddim yn rhywbeth. Dwi'n meddwl allan y fideo nesaf na i fynd i weld... na i just newid world i rhywbeth creative, dwi'n yn gwybod. Rhywbeth lawr yma. Dwi'n hapus fel y glo yma. Fe efo'r torches dwi'n gallu. Dwi'n meddwl na i lawr i fanna yn yr fideo nesa. Ond byddai gen i dal digon o amser yn fama. Dych chi'n poeni. Ond ai lawr yna. Dwi'n just deud ai lawr yna. Yn y fideo nesaf, ai lawr y twll na. A gawch chi weld beth sy'n lawr yn y twll na. A betiwch chi fydd na rhywbeth lawr yn y twll na. Rhywbeth. Dwi'n gwybod lle fydd yn hiarn. Rwan, dwi'n mynd i gweld. Ti'n gwybod beth dwi'n gwneud rwan? Reit. Mae'n ffenestri gyda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Na i jyst dechrau coginio 7 o hyn. Dyna ni. Rwy'n ei gysgu o maint sydd wedi gael ei wneud yn y bo... a di. Mae'n rhyfad, cos dwi wedi bod met ers hir. Ond na, di met di. Mae met di marw bechod. 1 drwy nos, mae'n mond yn cymryd 1 sy'n gael ei wneud. Waw. A jyst wneud i'r ffenast yna. Na. Yr ffenast. Oops. Yr ffenast yna. A mae'n all 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 arall. Dwi'n meddwl dwi'n gwneud digon. Nes i'n cyfri'r ffenestri yna. Ie, 4 arall. A 2. Oh. Lle ti'n mynd? Na, di ma. Mi'n ôl. 1 arall. Cael ar ôl yr hyn goffa na i reid yr mochyn i fewn. Na ni. Right. Nesaf. Neu chydig bach o armor i fy hun. Chestplate, dyna ni. Dych chi'n hoffi fo? Dych chi'n gallu gael ei well, ond dych chi'n. Dafad. Dafad yr... Fy 2 dafad? No, na, ci.
Wow! Fyny lawr. Dwi'n yn gwybod be i wneud. Ok, be rwan. Dwi am bita hwn wedi sa allan y dyddiad. Mae'n cwy... Mae'n offi fod i mwy. Ok. Rhaid chi bach hynna. Dwi'n iawn efo beth dwi'n edrych fewn, disgwyl rhaw, hefyd dwi'n mynd i meinio. Da chi'n gwybod hyn rwan, na i fynd. Dech chi ma'n am poeni. Iawn, wel, na i fynd ar yr episod nesa, ond wel, dyn ni wedi rhedeg allan amser. Diolch am gwylio, sgwys i'n dweud ta!